Toplo je bralo, suši se kamen, vidi? To je ostalo. Ovo mi je danas zima. Što tu radiš, momak? Al ga rođe žaga. Sad je sjeci na komadicu. O, jel čekaj, vidi, bolan ima i štembilj, ima pločica na drvetu ima. Pečat. ŠK. Pečat. Ne probam, Dobra čorbica. Ovdje sam se nekad kupao. Ima onaj znak, ono, zmije nešto, 2 metra.
Onaj znak, ono, zmije nešto, 2. Pazi, opasno, zmije 2 metra duboko. To je to za danas. Ja.